ginjaw ginra hte ginwang ginjaw sara shagu hta hpaji du ni a magam bungli zai ladat masing ningja jat wungkat hpe July 28 ya shani du hkra Laiza Shinli Hotel kaw angwi apyaw galaw la ngut kre lu sai lam chye lu ai. Ndai wungkat hpe July 18 ya shani kaw nna galaw ai rai nna, hpaji du marai 40 jan sa du sharin hkam la sai re. Bungli zai ladat masing ningja jat wungkat hta Education Concept, Leadership, Management and Administration for Education Officer ngu ai ga baw ni hpe ginjaw hpaji dap kaw nna sharin ya ai re. Ginjaw hpaji dap a strategy plan 5 ning masing kata galaw ai lam rai nna, hpaji du ni yawng hpaji dap a masing hpe chye na hkawn hkrang nna, tinang ang ai ginra kaw magam bungli galaw ai kaw bung pre rawt jat na matu galaw ai wungkat re nga nna, ginjaw hpaji dap lit nga ai magam gun ni tsun ai. Matut nna mung hpaji dap a magam bungli zai ladat masing ningja jat wungkat hpe ginwang ginjaw kata na ningtau hpaji du ni hte ginwang daw hpaji du ni hpe mung sharin ya na matu hkyen lajin nga ai lam mung matut chye lu ai.